Nim no twb los txog tsev lawm na ces nim no koj hais ob peb lus rau koj cov tub nyob pem California. Tub Kaus thiab nyab, kuv yog niam hlob, niam hlob Txooj Vaj thiab tag nrho cov me ntxhais me paj kub lawv me nram lawv ntawd tib si thiab me npawg, yog kuv twb tsis paub ob peb tug npe os. Ces kuv hais kom txhua txhua nej cov me tub ib leeg ib los, niam hlob mob mob ces niam hlob mus hoo maum los ces niam hlob los niam hlob zoo me me lawm niam hlob los tsev los mog es me Charlie tuaj xyuas kuv es me Charlie thaij qho me no rau nej saib os. Niam hlob yuag yuag na mog. Niam hlob muaj hmoo, nej muaj hmoo niam hlob thiaj rov qab los pom nej os. Tsis muaj hmoo ces ua no niam hlob twb mus lawm nej twb maj npaj tias nej yuav tuag no mog me na, me tub Kaus. Es kuv zoo me me los hais rau nyab nej cov me niam txiv tub thiab cov viv ncaus nej sawv daws paub kom tas, cov me tub yau tub loj tib si na niam hlob tsis nco qab cov me tub npe tag los nco koj xwb me Kaus thiab nco me npawg neb xwb na. Es niam hlob los tsev los niam hlob zoo me me lawm niam hlob tseem los nyob no me Charlie tseem tuaj xyuas niam hlob. Li ntawd na mog, nej hnov no ces txawj nyuaj nyuaj siab thiab me Kaus. Koj tus hlub kuv tshaj os. Tsis no koj hu tuaj mog. Li ntawd nyob zoo nej cov me niam txiv tub, cov me tub kwv tij, ob peb tug me kwv tij thiab cov me nkauj muam nej sawv daws nyob zoo tib si na mog. Nej cov me nus muag noj qab nyob zoo os. Niam hlob no rau nej xwb na mog. Ntawd xwb me Charlie.